Hai sobat, ikut aku yuk memberikan sayuran untuk burung kenari koleksi kita. Oh ya, di sini saya memberikan sayuran berupa selada ya. Jadi selada ini ditanam dengan sistem hidroponik. Jadi tinggal petik aja dan kita berikan langsung kepada burung kenari. Dan tentu saja ini masih fresh ya, karena langsung kita panen hari ini juga. Dan untuk burung kenari ini saya punya 2 ekor. Yang pertama ini berwarna putih dengan ada sedikit semburat warna oranye ya. Kemudian untuk kenari yang kedua itu berwarna oranye bone. Untuk keduanya saya berikan ekstrafooding, selang-seling untuk sayurannya, dan untuk biji-bijiannya saya menggunakan pakan gold coin. Dan ini juga kenari saya yang satu lagi yang berwarna bone orange saya berikan juga untuk selada airnya. Dan semoga dengan pemberian ekstrafooding berupa sayuran ini burung kenari kita tambah sehat dan tambah gacor tentunya. Terima kasih sobat.